Thandi. Oh. Tata sekhaya. Ufike nina Gauteng? Ngalensasa. Yo ukangile kumhlothu dadewethu. IGauteng kuphethe kahle. Nawe ngokwakho ungasaxela ubuyeza nje. Bendingazi kodwa kwaphezolo. I-agent yami infunele ikontraka yokucula kwi-restaurant kwalapha futshane. Oh Thandi zamnandi ezondaba. Yayeke selilungisile ne-music director eza kundimamela ngokuhlwa. Ifuna i-vocalist ezakucula phambili egroupini yayo. Oh Thandi inhle lonto. Gloria apha. Ewe yitsho. Mfuna ukwazi ngabe linenekazi linguGloria ngabe likhona na? Ndim uGloria. Oh hayi xole. Ibiyintoni kodwa? Hayi wena benifuna nje umsebenzi wasebusuku. Wena ufuna ukuba yiwaiter? Aha. Beba indafuna ukuba yiwaiter. Nombi fratake. Yo! Kutheni nani? Niyandosa. Xolo fratake. Yazi bangenye imini ndaze ndiyithathe le ketlethi ndigale yonke phezu kwentloko yakho. Kuxolo ndilibela kanene buya cinga emva kwenjikalanga. Khawusho uvuyise intoni kangaka phofu. Hayi ndifumene umsebenzi. Siyayazi lonto Velaphi isebenza apha ngaphezulu konyaka ngoku. Hayi anditsho apha mna nditsho kwenye indawo. Usho uyayishisha ukushukuma. Hayi mhlawumbe impahla zami zakho sihlale zomile. Hayi wena ndifumene nje umsebenzi wasebusuku ozanginceda ukuhlawula le moto. Well, yayi heavy load emagxeni wakho loyo mhlobo wami. Ulale nini ke? Andikazi. Kodwa kuyanyanzeleka ukuba ndifumane le mali. Ulumke nje umnumzana Hlubi noRobert bangakubhaqa. Ngoba kaloku akufanelanga ube nemisebenzi emibili ngexesha linye. Nokugxothelwa lonto. Kwafuneka ndiqiniseke ukuba bandibhaqa. Hayi masendihambise ezinzogqiba msinyane. Hey madoda. Into ukuhlahlale usebenze nzima kangako bomi bakho uzamana nale mpilo. Velaphi. Jongeni. Jonga ke Jackson. Sabona sizakupheka izibrain cards apha. Ezi. Ngena. Banumzana, kudadewethu lo uThandi. Oh ndiyakhumbula. NguThandi lo uculayo? Ewe mhlekazi. Joyce. Hayi. UJoyce usixelele into ba uyacula. Kodwa khange ngasho uba umhle kangaka. Mhlekazi, uThandi uyacula ngokuhlwa nje kula restaurant intsha. Ndingavuya xa ninofumana isupport senu. Oh hayi mina ningathanda ukuyapho. Nama nophoswa tu. Kanene uthanda ukubizwa kwala ndawo? KwaGloria mhlekazi. KwaGloria. Kulungile bahlekazi? Hayi kulungile. Masiphinde emsebenzini. Come honey child. Izamtanam. Izasana lwam. Gena baby.
Sweetie. Spungu nash. Hey, Tamajita. Upuvela. Kutheni mqasha kangaka nje ngizobaleka nesikorokoro seni. Sinendaba zakhe brati. Smoko. Uyalikhumbula ola khuphiswano sasimfake kulo? Ngiyothatha indawo yakhe. Uwinileke isipho. I-third prize. Imalini. Ayomali. Uwina ubusuku obunye kunye no-sexy Sisi Sithole. Eyona shipping queen enkulu eSoweto. Intoni? Nyami. Kwaye unedinga naye ngokuhlwa. Akanawuphumelela ngokuhlwa nje. Ngoba Kuba ufumane umsebenzi wasebusuku e-restaurant. Uqale nini? Hayi phofu ubusuku bakhe bokuqala noko obu. Hayi ke xa kunjalo ndakumkhupha ngokwami. Msungama. Khawuthi ke ndisebenzise imedulla oblongata. ingaba intoni ngobrother? Sawuske sithathe esi sipho sakhe usexy Sithole. Siske sisise rescue. Licebo nelo. Sexy Sisi Sithole. Ingaba ukhangele kanjani? The Tasakos Alabaska, there's Talabas, Tassidas. Do you want one of these? Just a little. The pepper. Just a touch. Vela phi? Thatha i-order phaya kunamba 12. Kwabani sandibafaka weva? Ndiyakulungela mfisi. Waiter! Water! Get some water here, please. I'm coming. Wow, andisavuyi nje dadewethu umgangatho wokuxhome kangaka nje. Ndiyaziwa kakhulu eKapa kodwa kunzima apha eRhawutini. Unovalo ngokuhlanje? Ungatsho ukuba nje le director ingandithanda ngokuhlwa nje. Yawuba lolukhulu unyathelo empilweni yam. Wow, ndikunqwenelela impumelelo ke dadewethu. Hayi masingene. Aziba umnumzana Hlubi nomnumzana Roberts bazawuzana. Andisavuyibanisile beduna. Wezolahla umkhulu Velaphi? Ndibona nawe uzomamela uthandi xa icula. Mhlekazi kunye nesihlobo sam ezi. Oh. Ndazise kwizihlobo zayo kaloku. Oh, Oh, yona ke ngumnumzana lenkosikazi yakhe umnumzana ukhohla liqhinga. Well, I am pleased to have met you and enjoy your meal. Kulungile Velaphi? Please, will you bring me some water now? Velaphi? Ngeke ndilinga ndife ndikubone uhlela baphansi etafileni. Mhlekazi. Yeva. Mhlekazi. Hayi mhlekazi.
enye into akwayithathi nala order ku-table number 12 kutheni kulungile mhlekazi. And don't forget the water. I'm coming. Emangeni, uthe uyafika nina. Nesithuba zo-8. Ingukora past 8 nje mbone ngicima simphosanga. Hayi kaloku la mhlobo wamanenekazi wasolo kuba late. Ithini yomkhangela? Ojo. Ukhona papakati. Uthini nangoku? Nyani izani yobo. Velaphi? Angisavuyi ukubona apha nje. Nami ndivuya kakhulu ubona nje. Oh, izawuhlala nathi wethu sihleli phaya. Velaphi izohlala nathi man. Ngisaqeqe nje lasisusa kahle. Angena kitchen nje. Ingathi nguye lo wakho. Uhamba nabani? Inokuba imanager la yakhe. Molo sisomhle. Uxolo ngobulate bethu. Ayongxaki leyo ndivele nje ukuba nifikile. Hawu besingena kuphozana kanjani thina? Ulungile ngokuhlwa nje? Ndilungile. Ngowuphi phakathi kwenu Eyona ndoda ikhona kwalapha sisi. ndingavuya ukuyazi phambi kokuba ndenze into yam. Yo. Uyathanda ukuyenza into yakho sisi. Ndiyathanda ukufa. Ngakho ndibuze. Uxolo ngokubuza. Kudala ndifuna ukubuza umanenekazi aculayo ukuba unayo na boyfriend. Kunjalo nje ayikhathazeki ngalomsebenzi wakho. I-boyfriend ndinayo. Ayikhathazwa tututu. Hayi, ixesha nje kodwa ngaphandle koko iyandikhuthaza. Yakukhuthaza. Awu, ndipractice phambi kwayo nje. Jini nawo kulomfo. Velaphi? Eyona ndoda. Sifakwe ku-competition. Waphuma isithathu. Nyani. Ndifumene ndoda. Yena. Ufumene eli nenekazi lihle kunene Velaphi. Lelakho ubusuku bonke. Uthini? Hayi, umunye kwi-competition. Intoni? Hayi ndiyazi lo mfo kamhlanga kwaphela. Kodwa umelanga bekwada noko. Velaphi? Table number 12. Madoda. Kufuneka besemsebenzini. Ngakile. Ibala ngomsebenzi ngokuhlwa nje Velaphi. Phuma uzonwabise. Chini bethuna. Akusemnandi kunibona apha nonke namhlanje. Shini Joyce, wenza ntoni apha? Kuqhubeka ntoni kanye? Uvelaphi uwine usexy sisi kukhuphiswana. Intoni? Hayi nyansi. Awucinga ukuba mhlela. Hayi khanimeni. Lo ke usexy sisi udade wethu. Udade wabo awubana. Intoni? Udade wena? Kakuhle. Kanti akungothabo i-director wena. Oh hayi mina ndinguvelaphi. I-messenger okanye iwaiter. Man, yangathi yipati yeChristmas yaseshukushukuma xa ninapha nonke. Thandi, ukuba ufuna ukucula, ndikucebisa uba ngonyuka ngokuya estagini phambi kokuba kuvalwe. Enkosi Glory. Velaphi? Utheba kwayithatha i-order table number 12 nangoku? Utsho kum? Ya, ngqo nditsho kuwe. Yaye uba kuphakamisa ezinyawo zakho ndiyakuxelela ngogxothiwe wena ndim. Ugxothiwe? Velaphi uyasebenza apha? Ewe mhlekazi. Ngoba Hayi wena bendifuna ukungeza nje kuyimali ndizokwazi uba ndithenge imoto. Thini Velaphi? Ngeyoyithelile kaloku bese sakuboleka imali.
then that's got your get, and that's not Cherise. So the Bible says, and it still is news. My mama may have, and Papa may have. God bless the child that God is on. Then the strong gets more, while the weak ones fail. Empty pockets don't ever make the trade. My mama may have, and Papa may have. God bless the child that God is on. That God is on. And when you got money, you got lots of friends, all hanging around your door. But when the money's gone, and all your spending earned, they won't hang around anymore. Rich relations may give you a crust, bread and such. So when you help, go on, help yourself, but don't take too much. My mama may have, and Papa may have. God bless the child that God is on. That God is on. That God is on. Mama may have. Sexy sissy! Philippi, you are fired! Zophukela melanje niwe mama. Tandi! Uvelaphi kwiveki ephelileyo? Ufike nini eGauteng? Ngalensasa. Yo ukangele kumhlewethu dadewethu. Yabona sizakupheka ezi-brain cards apha. Ezi. Ngena. Banumzana, kudadewethu lo uThandi. Oh, ndiyakhumbula. Nguthandi lo uculayo? Ewe mhlekazi. Joyce. Hayi. UJoyce usixelele into ba uyacula. Kodwa khange ngasho ba umhle kangaka. Mhlekazi, uThandi uyacula ngokuhlwa nje kula restaurant intsha. Ndingavuya xa ninofumana support senu. Oh, hayi mina ndingathanda ukuyapho. Nama nophoswa tu. Kanene uthanda ubizwa kwala ndawo? Kwa Gloria mhlekazi. Then that's got your get, and that's not Cherise. So the Bible says, and it still is news. My mama may have, and Papa may have. God bless the child that God is on. That God is on. And when you got money, Eqala ke ikhathazi. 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 E
Ubisi neswekile. Awusemhlanje. Angu Ubisi kabini thonsana nje leswekile. Mcebe swekile kabini thatha nje ubisi. Enkosi. Uqoba kancane. Ingaba ufuna uthetha product? Thandi. Product. Ngavuma uku Ntoni? ngicela ukukhupha emva kweshow yakho e-restaurant ngokuhlwanje. Oh, product. Kulungile. Kuyofuneka nithethe noSis Joyce iqala. uJoyce sinokwenza ntoni nalonto? Kaloku ngudade wethu omdala. Into ethetha ukuthini? Product, kunyanzelekile uba andivumele iqala. Uza kubuza kuJoyce uba ndingakhupha na? Oh madoda. Ndiza kumbuza. Emva koko ndikwazisa. Enkosi product. Ndithini enkosi ngethi? Thandi. Ke? Asiyo lento endiyifunayo. Oh Nkosi yami. Bendifuna into engaphezulu. Hayi andazi. Into nje. Into nje. Ndifuna le box ye-fruity tutti ibe nento eyodwa. Kodwa le iyafana nje nale ibikho kakade. Kwaye naleya le TV nicebayo. Ayiniki mhla. Sizoyisebenza nkosazana fruity. Nkosazana tutti. Ngokuqinisekileyo nkosazana tutti sabe sinayo ngolosifruity. Friday. Ndithemba njalo kuba bendingathanda ukugcina ishishini lam apha eshukushukuma. Kodwa xa ninje asasi nisale kamnandi. Kamnandi nkosazana tutti. Yevoni sizawuthini ke ngoku? Yabona moshakela. Ngoku sekulithuba loba sandise eliqumrhu. Ngoba ngoku funeka senze zonke ezi design nezi commercials ngokwethu. Lilonke uthi ufuna incushe ye direct. Ugcana ucwethe. Mhlambe. Brother ke. Uthini ke si-Chinese kimono? Zenziwa nguNomonde. Kwaye ke ziza ngemibala. Ukhona pink. Ukhona blue, ize kubukho lona uyellow. Ke wena ngabe ufuna zingaphi? Ziyafumaneka nge-R45 inye qha. Brother ke. Brother yo. Anamba lento endicinga yamadoda. Ingabe umwele. Uthandana nodade uBoJoyce. Kunjalo? She's a ray of sunshine after a dark tunnel. She's a rainbow after a gloomy, gloomy storm. Uyintyatyambe eqaqambileyo phakathi kwamatyholo ashinyeneyo. She is Joyce's sister kwaye inkathazo phezu kwenye inkathazo. Andinakuphila ngaphandle kwakhe Velaphi. Into mandithini nale mhlobo wami. Ubomi bam busezandleni zikaJoyce. Ngoba uthi akanakuphuma nami ngaphandle kokuba avume uJoyce. Oh, ake zakunika icebo mne. Yabona ke? Uzuzithathe wena uyozithi ncu emanzini abandayo emva kokuphuma uhambe ubheke eBioscope. Ubuye koko apho utyela ama-orange akho aliqela emva koko uhambe uyokulala wedwa. Andikwazi
andikwazi umkhupha ezingqondweni zami. Ungazinceda njani ukungamthanda umfazi owenza iti ukodlula bonke abanye ezweni? Unocoselelo nxa egalela ubisi, iswekile kanye eyoneleyo. Uzakuba ngowam. Kunyanzelekile ukuba abe ngowam. Oh, ndiyamthanda. Kufuneka undincede mhlobo wam. Yaqala ke inkathazo badoda. Xa ndimone hamba apha eshukushukuma ndiphambana rwe. Brajaki, get yourself under control. Ukumbona kwam emiphambi kwam ebambe lo tipoti esandleni, ndazile ukuba soza phuncuke kuma. Kufuneka ndimfumene. Kasibayilo ubulwana eli. Ayithandi Utheni siJoyce, utheni? akananto yena qha ke ungubradaki nje. Mhlawumbi kuwe qha, kodwa kum usenyongweni. Bradaki enyongweni. siJoyce, elalizwi linzima, linzulu, linobungozi, lisexy. Ubradaki abe sexy awugqiba ufana nekawusi emanzi endala. Kanti akumazi. Mame lapha sisi. Mna ndimbonile ubradaki ehamba apha engazazi. Kucaca nje uba useluthandweni. Nyani? Eyokugqibela ke into yeyokuba uphume nalanqantloko. Awu siJoyce. Lamadoda angaka kweli rhawuti. Akayiyo netype yakho laa mntu. siJoyce, manje epracticing mhlawumbi ndawuthi ndakubuya ube sojike ingqondo zakho. Andiqondi sisi. Joyce! Bye-bye. Ethel, kudade wethu lo uthandi. Molo. siJoyce, ndakubona ndabuya. Thandi. Belingazi unodade omhle kangaka. Uvele Kapa. Ke ubuyela nini? Hayi Ethel man. Ndisayotshintsha. Thandi. Ukuba ke ufuna icebo lam njengendoda enamava ke emabhinqeni, ndiza kuxelela ndikucingayo. Gaucho, ucinga ntoni? Lewu. Kufuneka ke uthenge kwezi kimono zibe ntathu. Enye yeyakho, enye ngekanomonde, ize lesithathu uthengele uJoyce, wenze uba makanyibilike. Kaloku intombi ziyazithanda ezi zinto. Ubrother akanxibe lento ifana nelokhwe. Jonge ngathi ndishiywe zingqondo. Kanti ke ndiza kuxelela enye into ufuneka uyenzile. Njengantoni? Phakama. Ndiphakame ngoba Phakama uzobona. Ukuba ke ufuna intombi enjengothandi, into yokuqala ufuna kuyenzile. Yahlukana ke nale. Uthetha ukuthini? Kaloku intombi esemcimbini ke njengothandi lo ayithandi indoda enenteshe yomqombothi. Kufuneka useloku umalamba edlile. Kwaye ke uyakufuneka uzilolonge. Njani namfondini? Idiet kunye ne-exercises. Ujuba nditsibatsibe, ndibaleke okwegeza, nenza i-push-ups nento ezinjalo. Awuxolo mhlobo wam. Hayi ke ungakhali ngam xa isithi akakufuni ngenxa yento yokuba ubhukucile. Ndibhukucile, andibhukucanga mna. Ewe mhlawumbi ndingqukuvana nje kancinci kodwa andibhukuqanga. Hayi ke kulungile kodwa into endiyazi mna uzawuphoswa nguthandi. Cha. Ewe ke ndiyavuma mhlawumbi ndithe futhu kancinci. Ndithini ke ngaloo nto? Cambalala. Cambalale? Cambalala phantsi. One, two, three, four, five. So, when the agency said a young advertising company, well, I just had to dash over here as fast as my little leglets could carry me. Oh. Oh. Thank you. So why did you leave the previous advertising agency, Mike? You can call me Mikey. Mikey.
Why did you leave them? Well, they were just cramping my style. I mean, I wanted to come up with new, innovative adverts, but they just wanted the same drab old rubbish. Well, you've been called in because you want new and exciting adverts. Oh, goody. Well, we would like to give you a try. We would? We would. We would. Oh, smashing! Well, we'd like you to come up with a new advert for Tutti Frutti Sweets. Oh, Tutti Frutti, eh? Something fresh. Fresh is me. Something new. I'm new. Well, I can't wait to get started. Where can I work? we'll take you through to the creative department just now. Oh, that's just fab. Let's look through your portfolio. Sure. It's all there. Oh, I like what you've done with the walls. 8 9 8 phela le nto imbi kangaka ndikwenza yona mfundo nokundibulala kangaka nje subuzilibesa ngokuthetha uzawuphelelwa ngamandla phinda kubekanye push 8 9 10 Well, hayi ubhongani uyakusinda lo mqombothi nazi ke idelivery zale njikalanga manene ewethu ndisanda ubona uvela phi nobradaki bexhagene pha uthi kutheni ndibabone ngalawo wam omabini hayi ingabahlobo abakhulu nje wethu masithembe biphele lapha ubradaki novelaphi asosisana hayi sizawubona yo injeke le nto kuyofuna ukufumane le nto uzovala le ke nantsi into ngamandla ke ndizayikhulula ngoku